Lavwadipep Moris, Hot News. Bann Hot News an bref ki pe fer aktialite an se moman, ki nou pe demann zot pou zot kapav share li maximum, pou ki, anfin, tou lapopilasion kapav pran konsians, parski aktielman, le gouvernman pe fer bann aksion inpopiler, ki limem li pe fer dimoun mekontan e li pe provok enn exponential kot boukou bann dimoun pe koumans pran konsians, pe souleve, pe dir mem ziska la diktatir, kot bann la pe vinn profit d'enn moman, kot ena plis ki 1 300 000 dimoun ki pa malad, me ena zis de dimoun ki malad, me zot pe servi sa de dimoun malad la pou zot vinn inpoz enn bann diktatir. Me pandan sa bann moman la, li bon ki nou fer dimoun pran konsians bann nouvel ki ena dan laktialite. E mo pe fer enn lapel avek tou bann ki pe fer kanpagn pou enn Lil Moris meyer, pou enn lemond pli zis, ki zot servi bann stratezi ki, par exanp, zot adher, zot relev bann fe ki deza ena dan bann zournal, lor YouTube, dan bann channel, tousala. Zot fer referans a bann news ki deza ena laba la, koumsa zot pou evit zot pou gagn ninport ki problem, mem avek lapolis. Sa teknik la, mo ti aprann sa avek selil antiteroris fransez, kot ninport kisannla aret zot, zot dir laverite. Mem zot ena pou dir kont Premie Minis, zot dir laverite, me zot dir seki deza ena lor news, lor bann channel, zot dir mem kiksoz, vwala, mo finn aprann sa dan tel channel, mo finn aprann sa dan tel zournal ki finn dir sesi, donk mo finn konpran ki li koumsa. Donk, zot pou evit zot mem pou gagn bann pourswit, tousala, e mwins problem, mwins annwi. Donk, vwasi nou al get enn kou dan bann aktialite a Lil Moris e aletranze konsernan nou ti Lil Moris. Premie hot news, ki enn mo kamarad, Initial T, touzour mo remersie li, ki enn dimoun ki finn soutenir mwa dan tou mo bann kanpagn, li ankor pe soutenir mwa dan mo bann kanpagn, e avoy tou bann informasion genuine ki avoy mwa. Azordi, li finn avoy mwa, li finn dir mwa ki, vwala, EU finn inklir Moris dan lalis anti-money laundering and terrorism financial shortfalls. Vwala, dat se 5 me 2020. Se tousala, mo pa kone, se pou samem ki le gouvernman pe vinn tir so fristrasion lor nou. Kot, vwala, Moris finn inklir dan lalis anti-money laundering and terrorism financial shortfalls. Zot kapav check li, e lor Reuters, zot kapav check sa, zot lir li konpletman, sa dosie la. Vwala, se enn hot news ki zot kapav share linformasion partou, ki Lil Moris finn inklir, parski vreman, e mwa mo temwagne mwa-mem, antan ki prezidan Prevention of Terrorism Association, ki Moris pena lavre volonte pou konbat leterorism, parski zot mem, ena bann prev, bann dosie, bann dokiman ki zot met sa, kan pa dan zot lintere, zot pa travay lor bann dosie la. E vwala, get rezilta azordi, Linion Eropeen finn inklir Moris dan terrorism financing shortfalls. E osi, zot kapav ekout sa video la lor Top TV, kot sa pe indike ki bann Morisien pe, tou bann travayer sosial, tou bann volonter, tou bann ki milit pou enn meyer Lil Moris, tou bann aktivis pou enn meyer Lil Moris, zot tou enn par enn pe koumans pran konsians ki sa gouvernman la pe profite pou vinn inpoz enn diktatir, anfin ki la, kan li pou dan sa moman la, li pa pou ena pou reponn pou konsernan Air Mauritius, li pa pou ena pou reponn konsernan SBM e tou bann lezot problem ki ena deryer laport. E sa, de sa fason la, kan zot pou inpoz enn diktatir konplet, rant dan lakaz dimoun san waran, tousa, be vwala, seki zot pe fer, se enn diktatir, pou zot pena pou rann kont ar personn konsernan Air Mauritius, konsernan SBM e tou bann lezot problem ankor. Si zot pe rod enn video lor YouTube pou zot gagn bann meyer informasion konsernan sa plandemik ki bann la pe fer azordi, pou zot al ver zot bann fin, zot atenn zot bann fin, de zour an zour, zot pou trouve ki vreman, ki sa plandemik ki zot pe fer la, e ver ki lafin zot pe amenn nou, laras imenn, lor sirfas later partou, tou bann pei, ena bann dimoun finn fini kone ki ena bann konplo. E vwala, dan sa video la, zot pou gagn meyer informasion konsernan plandemik, enn exper siantifik, tou bann done ki irefitab, personn pa pou kapav refite. Me malerezman, nou bann dokter tradisionel, kot zot, vwala, zot pe fer, zot azir selman par rapor ar lapey ki pey zot, zot pa bann reserser volonter, e zot pa determine pou fer bann resers indepandan. Me al chek sa video la, e osi, mwa osi, mo pou download video la, mo pou upload li lor mo channel YouTube, lor mo paz Facebook, La Voix du Peuple, pou ki anfin zot kapav gagn sa lavre realite ki bann la pe kasiet deryer sesi, pou zot inpoz enn bann diktatir, zot pou al fer enn bann vaksin avek nou, dan vaksin la, zot pou afekte nou sistem prodiksion, e ensi de swit, a la long term, pou touy bann dimoun, sirtou bann vie dimoun, parski zot kone, kan sa bann dimoun la pou bizin depann, donn kas pansion, tousala, e vwala, ena boukou bann realite ki pe arive dan lemond, me malerezman, nou trouv nou gouvernman pe pran enn move pozision, li pe vinn fer ladiktatir, kot boukou bann aktivis pe souleve dan Lil Moris, parski nou, nou Lil Moris, nou pa pou kapav les vande, sirtou pa pou vande pou bann fiat currency, bann papie ki bann la pe inprime pou vinn inpoz lor nou enn bann lalwa. Al get Madagaskar, nou salie gouvernman Madagaskar, li gard dibout, li challenge tou sa bann lorganizasion la, e dan so pei, zot pe trouve ki bann la finn fer enn gran pa, e zot finn vini fer enn viktwar lor sa pandemi la. Vwala, enn seri de bann hot news, partaz lemesaz, fer dimoun kone laverite. Samem kiksoz ki pe anpes bann la azordi. Sel zarm ki nou ena ki nou pe anpes bann la dan zot plan, se ki kan nou pe partaz bann vre linformasion. Tou bann aktivis, parfwa enn sel dimoun pe leve dan Angleter, li sifi pou met enn frin. Enn lot dimoun pe leve dan Lamerik, enn lot dimoun pe leve mem a Moris, pe leve pe met enn frin dan bann la zot konplo, pe ralanti bann la zot konplo konpletman, e mo donn zot enn bonn nouvel sirman dan fon mo leker ki bann la pou esoue dan zot prop konplo par the Almighty, par so pwisans, par so pwisans, li pou aneanti bann la dan zot prop konplo. Alor, pas le bon mesaz, me selman malerezman, the sheeple, bann sheeple, zot pou al ver zot prop perdiksion ansam, zot pou swiv sa bann la, e zot pou al ver prop perdision, e finalman, zot pou trouv zot dan presipis dife lanfer. Alor, se zot prop swa ki zot finn fer, nou pa pou kapav anpes zot si zot finn swazir pou al ver presipis dife lanfer ansam avek sa bann mafia, bann mafia latet ki pe fer bann konplo pou nou, pou extermine, pou depopulation program. Zot touzour pe trouve kouma bann la pe fer bann gran, gran konplo deryer nou ledo. E seki zot pe servi ladan, zot pe servi bann mainstream media. E mem, zot pe trouv bann la pe koumans servi bann social media, zot pe blok bann social media, zot pe blok tou bann dimoun ki pe aktivis, tou bann ki finn aport bann mesaz de verite, bann la finn siprim, finn delete zot account, finn siprim zot channel. Me pas lemesaz partou, ena trwa linformasion ki mo finn partaz avek zot. E vwala, nou finn dir ki boukou, boukou bann Morisien pe konsiantize, pe lev kont sa bann diktatir ki bann la pe vinn fer, ki lapolis pou rant dan nou lakaz san warant, pou vinn fer domine dan sa bann fason la, pe fer Lil Moris vinn pli pir ki Kore di Nor. Pe rod fer Lil Moris vinn pli pir ki Kore di Nor. Pe rod fer Lil Moris vinn pli pir ki Kore di Nor. Dan sa bann mezir ki zot pe pran la, zot pe depas limit enn kout. Vwala, get zot rezilta azordi, e li finn inklir Moris dan lalis anti-money laundering and terrorism. Me zot pa vinn tir sa bann fristrasion la lor nou, zot ena lintere pou reforme, pou lintere Lil Moris, zot reforme lor lazistis, zot reforme ki zot mem zot pa pe respekte konstitision Moris, zot pa pe respekte konstitision Moris, zot pa pe respekte konstitision Moris, zot pa pe respekte drwa imin, zot pa pe respekte drwa imin, zot pa pe respekte drwa imin, e mo redir, zot pa pe respekte konstitision Moris, zot pa pe respekte konstitision Moris, zot pa pe respekte konstitision Moris. Pran konsians avan the Almighty atrap zot enn fason ki zot pa pou kapav releve. Partou kot zot pou ale, the Almighty pou trap zot, pou donn zot enn pinision. Pran konsians, arete avek sa bann diktatir ki zot pe fer, sa bann domine, sa bann linzistis la. Mersi, depi dan fon mo leker.